On sait qu'on a deux grands matchs à faire pour aller chercher cette Champions League qui nous tient à cœur. On a pris l'avantage sur le premier match et on s'attend bien sûr à un match très difficile face à une excellente équipe de l'Espérance de Tunis qui a fait un parcours remarquable durant toute la Champions League. L'objectif pour nous, c'est à l'issue des 90 minutes d'avoir un résultat favorable pour remporter cette Champions League. On sait que ça va être un match difficile, un match formidable avec un stade qui va pousser son équipe pour remonter l'avantage qu'on a pris au match aller. Mais on va vivre un moment exceptionnel, mais on s'est préparé pour ça. المباراة احنا كنا عارفين ان المباراة هتتلعب على شوطين، شوط في القاهرة، شوط في مصر، يعني شوط هنا في تونس. الشوط الاولاني خلصناه بافضليه بهدفين. الشوط الثاني المفروض نلعبه كويس. احنا عارفين بنلعب قدام فرقه كبيره وفرقه محترمه وفرقه ليها تاريخ من اكبر فرق افريقيا، وفرقه عملت مسيره كويسه في البطوله. عشان نحقق بطوله افريقيا الغاليه علينا لازم نعمل نتيجه ايجابيه في المباراه. احنا عارفين الفريق معاه جماهيره بتسانده، فهنحاول ندي كل اللي عندنا في الملعب عشان نقدر نحقق نتيجه ايجابيه ونحصل الكاس. Yes, voilà. Comment vous allez suivre l'après-midi Animal TV? Comment vous allez gérer l'absence de Azarou pendant le match? Bon, écoutez, ça fait partie des aléas d'une saison. J'ai pour principe quelles que soient les circonstances, quelles que soient les absences, de toujours bien préparer les joueurs qui ont eu moins de temps de jeu. J'ai la chance d'avoir au poste d'avancante 3 internationaux. Walid en fait partie, mais j'ai Marwan Mohsen, Salah Mohsen qui sont deux grands joueurs. Marwan en ce moment est dans une grande forme, donc ça fait partie, encore une fois, les suspensions font partie des aléas d'une saison ainsi que les blessures. L'objectif pour moi, c'est de préparer les autres joueurs à ce qu'ils soient performants et c'est le cas pour Marwan et Salah qui sont en ce moment très très bien. ايه تبعات غياب ازارو وقع المباراه؟ انا طبعا غياب ازارو ده حاجه طبيعيه متوقعه في موسم طويل، يبقى في غيابات تقع منك سواء بالايقاف او الاصابات. انا حظي كويس ان بدي اللعيبه دايما وقت بيلعبوا، بديهم زي المباراه. وفي ناس كتير لعبت شاركت من اللعيبه اللي عندي في المجموعه. وفي مركز راس الحربه بالذات عندي 3 لعيبه دوليين مع وليد ازارو، عندي مروان محسن وصلاح محسن لاعبين منتخب ولاعيبه دوليه. ومروان دلوقتي مستواه كويس وممكن يعني يأدي كويس في المباراه. Oui, مالك رقيقي فوت 24 كوتش حكي برشا في مباراة الذهاب على الامن في تونس مش مستقر، وعلى خاف برشا من الامن هنا في تونس. وبعد ما جا تونس وشاف الاستقبال هنا بعد 3 ايام، بس الكوتش تهنى ولا؟ والسؤال الثاني بالنسبه للحكم المباراة، يعني حكم الذهاب عمل برشا اخطاء، تشوف وهذا اثبتته قرارات الكاف، تشوف لي هذا ينجم ياثر على قرارات حكم الاياب، واسكو هو متخوف من الحكايه هذيا ولا لا؟ Déjà, merci pour la question. Par rapport à notre accueil a été remarquable. Depuis qu'on est arrivé, je tiens vraiment à remercier l'ensemble des autorités tunisiennes, le gouvernement, la fédération et le club de l'Espérance. On a pu vraiment se préparer dans des conditions remarquables. Depuis notre arrivée à l'aéroport, tout s'est parfaitement bien passé. Il y a beaucoup de passion autour de ce match, mais tout le monde a conscience que le foot reste un jeu et que la décision doit se faire sur le terrain. En tout cas, merci encore une fois aux autorités qui nous ont remarquablement accueillis depuis l'arrivée. بشكرك على السؤال دوت. انا عايز اقول ان احنا استقبالنا كان رائع، وكان بشكر كل الجهات الامنيه هنا والاتحاد التونسي والحكومه التونسيه على الاستقبال الرائع. الظروف كلها كانت رائعه منذ وصولنا، وظروف كويسه عملنا فيها اعداد كويس. نشكرهم على الاستقبال، وده كان شيء متوقع. طبعا بيبقى المنافسه في الملعب مش بره. J'ai pas de commentaire à faire sur ni l'arbitrage du match aller, ni sur l'arbitre du match de demain. Je fais confiance aux arbitres pour donner le meilleur d'eux-mêmes et de faire en sorte de respecter l'éthique du match. انا ما احبش على التحكيم الاولاني والماتش ده. انا عندي ثقه كبيره جدا في الحكام، واتمنى يكونوا يعني على قدر المسؤوليه في المباراه. Question pour le joueur. Question pour le joueur. Pardon? Yes. Yeah. It's sort of like the same thing, like general expectations about the game. توقعاتك المباراة عموما ماذا تتوقع؟ سؤالية؟ Yes, pour captain.
لا اكيد طبعا انا بشكر طبعا مسؤولين الترجي، استقبلونا احسن استقبال هنا، والحكومه طبعا زي ما قال مستر كارتينون استقبلتنا احسن استقبال، والحمد لله قاعدين في فندق كويس والاقامه هنا كانت كويسه. استعداداتنا الحمد لله الناس كلها مستعده، الناس كلها عايزه تكسب بطوله افريقيا ان شاء الله باذن الله، يعني نكون مركزين بكره والتوفيق يبقى حليفنا ان شاء الله. احنا عارفين احنا جايين وبنلاعب فريق قوي، ولازم احنا كنادي اهلي ونادي الترجي يبقى فخورين اللي الاهلي والترجي بقى احسن فرقتين في افريقيا يوصلوا للنهائي، فاللي يكسب ان شاء الله هنقول له مبروك بكره، وان شاء الله باذن الله يبقى التوفيق زي ما قلت في اول الكلام يبقى حليفنا ونكسب ان شاء الله. دي سمه النادي الاهلي اللي هو بيجي هنا او في اي مكان بره، في اي ماتش بره يبقى عايز يكسب، يبقى ال3 بونت ليه هو، فان شاء الله باذن الله نحاول ان احنا نروح كاس العالم تاني ان شاء الله. Yes, monsieur. Monsieur. Deuxième Maroc, est-ce que la pression, c'est pour le coach, si vous permettez, est-ce qu'éventuellement la pression est beaucoup plus exercée sur l'entraîneur ou bien sur les joueurs? Vous savez, on fait ce métier-là, je parle en tant qu'entraîneur, on fait ce métier-là pour vivre des émotions particulières, arriver à une finale en Afrique, dans une finale entre Al Ahly et l'Espérance de Tunis, les deux plus grands clubs d'Afrique, c'est parce qu'on a envie de vivre des émotions formidables. On a eu un match aller avec 55 000 personnes dans une ambiance exceptionnelle au Caire, et on a la chance cette fois-ci de jouer ici à Rades un match retour où il va y avoir 60 000 personnes dans un stade qui va être dans une ambiance extraordinaire. Donc en tant qu'entraîneur, vous savez, on se doit de vivre avec cette pression, et encore une fois, ça fait partie de notre quotidien. Les joueurs ont j'ai la chance d'avoir des joueurs qui ont beaucoup d'expérience, qui savent maîtriser ces événements-là, qui savent maîtriser leurs émotions. Mais c'est un entraîneur sans ses joueurs n'est rien, et l'entraîneur est là pour aider ses joueurs à bien préparer ce type d'événement. Mais encore une fois, on travaille tous depuis des mois pour avoir la chance de vivre une finale, et on y est. Donc autant la vivre pleinement et être heureux d'être là et donner le meilleur de nous-mêmes sur ces 90 minutes. ملخص اللي قاله طبعا الضغط بيكون على المدرب اكتر ولا على اللعيبه في النهائي ده. هو بيقول طبعا احنا واخدين على الضغوط دي، ده جزء من مهنتنا، والمشاعر كويسه الواحد بيحس بيها لما يوصل للمباراه النهائيه في افريقيا مع النادي الاهلي قدام فرقه كبيره زي الترجي، فرقتين اكبر فرق افريقيا بنلعب النهائي، المفروض نعيش المشاعر دي ونستمتع بيها. وفي الاخر انا دوري بحاول اهل لعيبتي كلها عندهم خبرات، بحاول اهلهم اديهم اللي ناقصهم عشان يبقوا ايجابيين في الملعب ويأدوا بشكل ايجابي، يحققوا نتيجه ايجابيه. لكن في الاخر دي المتعه ان الواحد يوصل مباراه نهائيه، واللي هيلعب افضل هيكسب وهنهنيه، واللي مش حالته الحظ Oui, question. De l'agence France Presse, vous menez 3-1 après le match aller. Dans quel état d'esprit vous venez jouer ce match aujourd'hui, ce retour à Tunis? En se disant une chose simple, c'est-à-dire venir face à un tel adversaire avec un but et demi d'avance, j'ai envie de dire, parce qu'avec le but qu'ils ont marqué à l'extérieur, une défaite 2-0 nous punirait. Donc on sait très bien qu'on a pour l'instant un but et demi d'avance, comme je dis. C'est le minimum, parce qu'on sait qu'on a un adversaire qui est très fort, qui est une très très belle équipe, je pense la meilleure avec nous depuis le début de la compétition en Champions League. On était dans le même groupe, on se connaît parfaitement, donc on sait à quoi s'en tenir. Ça veut dire que demain on va devoir faire un grand match pour espérer rivaliser, espérer ramener un résultat positif, mais on n'est pas une équipe qui sait réellement rester derrière et défendre cet avantage. On va, malgré la pression, essayer de jouer notre football, essayer de produire du jeu, essayer de rivaliser avec cette très belle équipe de l'Espérance pour, encore une fois, jouer notre jeu et essayer d'avoir le meilleur résultat possible. الإجابة اللي قالها كلها من الأول. C'était la question, votre question c'était comment? La question. La question, vous avez gagné 3-1 à l'aller. Oui. Dans quel état d'esprit vous allez jouer de gagner? انك تكسب 3-1 وجاي فرق هدفين في تونس، حاجه زي كده بتديك افضليه، ويا ترى يعني حاجه زي كده بتديك دفعه كويسه وحاسس انك ممكن تكسب. فالاجابه قال هو مش يعتبر مش فرق هدفين، يعتبر فرق هدف ونص لان دخل فينا جون، وهنجيب نلعب قدام فرقه كبيره زي فرقه الترجي، فرقه يمكن افضل فرق معانا، كان مسيرتهم كويسه جدا في بطوله افريقيا، احنا الاثنين كنا في مجموعه واحده بنعرفهم كويس،
وطبعا مش سهل الواحد يعني يأدي قدامه بشكل جيد. لازم يكون على قد قوه اللقاء دي، ولازم نأدي كويس في الملعب علشان نستحق تحقيق نتيجه ايجابيه ونستحق الحصول على الكاس. Ouais, une dernière question. Pour le joueur, c'est la Allez-y. question. الضغط يعني اللي صار في جمهور الترجي منذ وصول بعثة الاهلي لهنا تونس، فما جمهور حاضر سورتو بعد القرار الاخير اللي فما الملعب يكون ممتلئ على الاخر. جمهورية الاهلي كيفاش تقبلوا الموضوع هذايا وشنو معناتها كيفاش حضروا رواحهم للماتش؟ هو الناس كلها في اكتر من واحد لعبوا النهائيات عندنا في الفرقه، عارفين اللي احنا هنيجي والفرقه الترجي هيبقى ليها جمهور، وجمهور عايزه يكسب. فاحنا لعيبه كتيره لعبت في الضغط ده، واحنا عارفين الماتش هيبقى صعب ومش هيبقى سهل خالص، مش حاجه سهله خالص. مفيش حاجه سهله خالص، بس زي ما قلت في الاول الناس كلها مركزه عايز تكسب البطوله ان شاء الله. عارفين الماتش هيبقى صعب، بنلاعب فريق برضو كبير زي فريق الترجي. ان شاء الله باذن الله يبقى التوفيق، باذن الله يبقى حلفنا، واللعيبه كلها تأدي وتبقى على قلب رجل واحد للماتش يطلع لصالحنا ان شاء الله.